Posisi nu kejang ada. Pang parek diajeng bapané. Ada, Pak. Ai, ai, Ratu, jantos-jantos ariki Ratu, titiang ngambil sisian-sisian Ratu. Loh, Bapak sing kéné, Bapak sing kéto, kok sisian bersama. Loh, sisian-sisian Bapak kejang, loh. Lam dap dap, lam dap dap, dap besuang, dap besuang, banyai, loh. Dap dap, le tangkil, le tangkil, bajari guru. Pesuang, pesuang, ibadah jadi lo. Tangkil nyai dengan guru jadi lo. Oh, pakai lo, pesuang, ibadah jadi pesuang. Belah, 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 jangan ada. Belah, belah, jadi Thomas, coba tabrakan. Belah, jadi Thomas. Tangkil, jadi guru. Niki Ratu, sisian-sisian aguru mangkin sampun nyantos niki Ratu. Madé Rai. Madé Rai. Sarai. Singgih titiang. Wih. Cekik, cekik, sisian bapa. Guru, ternyata sisian guru. Jamané tumét teh nepukan sisia mas moting. Mirip sisia ngelah salon pangléak. Sisia bapa modern, modern. Oh, modern? Oh. Wih, ada nama semoting, ada nama semir. Mengkéngkén dia makejang deh, kasih matur. Mengkéngkén kasih matur. Dan kéngkén, kéngkén, siap matur, matur, nak lo. Matur, matur, matur. Ya. Nanak sisia para sama ing anika. Lho, lho, sisian-sisian ayo guru makejang, lho. Beneh, beneh saja. Buka atur nyai né ajak makejang. Dang jani beng beng aku peng nyai jadua, dang tinggal, dang tinggal. Aduh, ané lakar sarat. Ané baosang bapa di tepengan buka jani. Ah. Wiréh sangkaning jengah élah keneh bapané. Bapa ketuaken bani Bendésa Baskara. Nglarang ané badan mamati-mati wong tanpa dosa. Kéto lho, jani bapak-bapak tugas jani ngwales rasa sakit itu ulian Patih Baskara, bapak. Melang dingeh kuping, peng-peng kupingnya. Anggon ngwales sakit atin bapa. Bener, anggon ngwales sakit hatiné guru. Jani pang sing pocol. Ulian jani pang sing pocol. Tiban, kudang tiban, kadén nyai ajak bapa. Nunas ajah-ajahan itu di pesaman. Ah, pang sing pocol, nyi taun-taun nyi melajah. Jani suba panemaya nyainé dot nginggilan kawisésan. Ah, dong jani, dong jani, dong jani ngerek. Sakéwala. Pang sing pelit pajalan bapané, nglarang ané badan aji pangelehan sing gedeg. Sayuwati Ratu. Menang mula jani minta sih panugrahan lawan sira Hyang Hyang Durga, kuring ana madawan di kanang sentral gandeng. Ah, lan jani tuk-tukan, tuk-tukan ini pajalan guru jani tunas panugrahan ring Kahyangan Dalem. Mending ya, ya, makejang. Ah, dan kéngkén, pesawat, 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 pesawat. Ah, bangun, bangun, Iban Nyai, tuk, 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 Kahyangan Dalem. Tuk, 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 ah. Aduh. Wartawan itu. Singgih, singgih, titiang. Singgih, singgih, titiang, Ratu. Datan suwé lampah sela pinukuh sampun prapta pada malawan kadang ancak-ancakan. Nggih, nggih, sampun nyapa, Ratu. Amit di kanang lugu. Dah melah-melah, melah, melah, melah. Oh, bulan. Yang Durga Bhairawi. Jaya Tinggi. Awak Bajra Pangastuti Lila. Amulan. Hyang Hyang Ing Durga Bhairawi. Alungguh kana mara wénten ing kanang kahyangan dalem. Lakenak pun medun. Medun, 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 kali mano kastawa sira Hyang Hyang. Medun. Orang sukunang raja musajir. Apa bayu kéto akasé? Wong Surya Candra. Ari mangké. Sira Hyang Durga Déwi. Anapak maring kahyangan agung. Anu, wong Prabu. Siapa tanda selamane? Rendi penegarane? Ya, enak. Wara akana ramakana sir. Awaru. Oh, kulun. Pasang tapek, pasang tapek sira nanak ing anika. Malak sambah di kulun. Ri Paduka Betara Hyang Amami. Yaya teki sira natah nadawane. Ki Dukuh Kaliwaru ketekaning nanak sisia bersama. Dateng prapta mingkene amuncaraken puja Bhairawi. Lamakana sida Hyang Hyang ing Paduka Betari Tumedun. Apa? Ana rakat paminta sira nanak ing anika. Apa di ulun kaduakan ngalaraken guna? Ana luk anesti ana ranjana. Apan jengah erang sira Ki Dukuh Kaliwaru kaya mangke. Wibraya minta sik panugrahan lawan sira Hyang Hyang ing Paduka Betari. Apan sida angruk ikanan jagat. Cia. Kali Walu Prati. Ritual sejati. Apa, apa, apa? Inganika wipraya amitasa lawan sira ing ulun mangkana. Apan kita sisian sayang sira ing ulun. Wenang sira Hyang Durga Dewi. Anaturaken panugrahan lawan salah. Ari mangke mengene lah. Sigra, sigra inganika. Ari mangkin sira Hyang Durga Dewi. Anaturaken panugrahan sakti tanpa. Oh, sama kena sira anak inganika. Dumaris, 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 sira Hyang Paduka Betari. Oh, saweg dia. Pasang capit, pasang capit, sira nanak inganika Paduka Betari. Apan sampun paweka wara nugraha. Antian suksema dahat yayateki nanak inganika. Mangke lakenak pada lupa. Alungguh sira Hyang Paduka Betari maring kayangan. Terus sira Hyang Durga Dewi. Anuturaken panugrahan lawan kalangan. Reh akenet panugrahane. Wari mangkin sira Hyang Durga Dewi. Waduh, mari saya. Ya. Nanak sisia Ki Dukuh Kaliwaru kuringanika bersama. Ah, dong sisia-sisia dong makejang jani sengketa. Apan sampun paweka wara nugraha lawan sira Hyang Hyang ing Durga Bhairawi. Mapan suba mapanugrahan ring kayangan Dalem Durga Bhairawi. Sengketa pamekasnyane. Mangke lakenak pada cedokaken kawisayan. Rehaken kawisayan. Riwus kita mengelih, menadiang pun penadian. Lah regaken di kanang jagat Wanagiri. Mejahaken sira Ki Bendesa Baskara. Apan tan parisuka, tan parisuka. Sira Ramaya Bapa, ketuk lawan sira Bendesa Baskara. Ada apa begitu? Nah, mapan gitu sing kita lo bangun-bangun ri banyai dah. Sing, matur nggak bisa kemana, Bapa? Ah, saut, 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 nah. Tetayungan sejati. Wah. Tengkleng ibané jadi lo. Inggih, patut sakéwanten Ratu, sampun mangkat rika sisia makasami. Mangké panemayan sira pinuku kaliwara ayuti rupa. Oh, mangké kénten makasami rupa, mangké kénten. Pamurtian sira rama i bapa. Oh, pamurti. Oh, nak kena, kena, kena. Inggih, durus-durus Aratu. Dotole, dotole, dang siaga-siaga, mangké seketul. Oh, aduh, malakan bayu sabda tempuak wajra pangasuci. Manugraha, manuhara, marewa, tata, nugraha. Yar jadi sarwa pujaneng nama sarwa. Wah, sadia.